Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩ waamũka nesa Wakatatũ wa ũmũnthĩ, matukũ 4, mweinĩ wa katatũ, mwakanĩ wa 2026. Nĩũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka, vala twambĩĩa na vilingi wa maũvoo, tũkakunĩkĩla kĩla kĩ mathangũnĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ĩngĩ nĩtwĩthĩawa na ũneenany'a ũkonetye ũĩmi mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩtha twĩnanĩsya ũndũ ũtonya kwaĩlya mũthanga mũũndanĩ kwaku, nĩkwĩtha mũthanga mũseo nĩw'o ũtonya ũkũnenga ngetha ĩla yaĩlĩte. Makũlyo maku twĩthĩwa tũimakunĩkĩla na kũmanya we wĩkaa ata kũĩkĩĩthya kana mũthanga waku mũũndanĩ nĩ mũnou. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, na twĩambĩĩa na vilingi wa maũvoo. Amemba asakũe kyamanĩ kya ODM nĩmatwaĩĩsye ũmbano wa kũneenanĩsya mĩvango ya kũendeesya na mbee kyama kĩĩ na kĩla kĩendee na kwĩkũmbĩlwa nĩ ngusanĩsyo sya ũtongoi. Mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ya katĩ, Junet Mohamed, aisoma mawĩtĩkĩlano ala mekĩie, nũwetie kana nĩmekũendeea kũkũnĩa kyama kĩĩ maleve, vala manengie mũtongoi wa kyama kĩu, Doctor Oburu Odinga, lingĩlĩa ya kũtwaĩĩsya ũneenany'a na kyama kya UDA ĩũlũ wa ũsakũani ũkĩte wa 2027. Kyama kĩĩ ĩngĩ nĩkĩĩthĩwa kĩitwaĩĩsya ũmbano wa amemba onthe kana NTC matukũ 27 mweinĩ ũũ wa katatũ, vala meĩthĩwa mainengane kĩmanyĩthya kya ũmbano ũũ nthĩnĩ wa ilungu ya mĩthenya 21 yũkĩte. Annette Mumo nũkũelesya. Nthĩnĩ wa kĩkalo kya vamwe kya ayumbe ma ODM kĩla kyatongoew'a nĩ mũtongoi wa kyama kĩĩ kya ODM, Doctor Oburu Oginga, ayumbe aa nĩmetĩkĩlana na maũndũ onthe ala manavĩtũkĩthiw'e nĩ nzama nene sya kyama kĩĩ, kwĩvo kwĩtĩkĩlana na Oburu Odinga kũendeea kwĩthĩwa mũtongoi wa kyama kĩĩ. They have endorsed the decision of the National Executive Committee of the party and the Central Committee on the decisions that they have taken in their last three sittings. The executive director of the party brought them up to speed on the resolutions of those two organs of the party, and the parliamentary group endorsed the decisions of the two organs of the party. Ayumbe aa ĩngĩ nĩmetĩkĩlana na kũvetangwa kwa Edwin Sifuna mwanyanĩ wa mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ, na kũendeea na kũthũkũmana na kyama kya UDA ungu wa wĩtĩkĩlano ũla weekĩiwe nĩ ũla waĩ mũtongoi wa kyama kĩĩ, mũtũtia Raila Odinga, na kwĩanĩĩw'a kwa maũndũ 10 mwĩw'anonĩ ũsu. The parliamentary group also agreed to receive the report of the 10-point agenda on Tuesday at a broad-based parliamentary group meeting that will be held at KICC on Tuesday, where members from both sides of Kenya Kwanza and ODM will receive the report. Then from there, the public will be told on what progress the report has made, what has been achieved, what has not been achieved. And the parliamentary group emphasized on two main issues that they expect to happen. That is, the compensation bit of the matter, of the 10-point agenda, and the devolution issue, that they want monies increased to the devolved units, and they also want the people who are affected through post-election violence from 2017, that money must be put in the supplementary budget that is in parliament, I think, from tomorrow. Amemba aa ĩngĩ nĩmakwata mbau ũneenany'a katĩ wa ODM na UDA kwelekela ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027, na vala manenga mũtongoi wa kyama kĩĩ mwanya wa kwĩkĩa mawalany'o ma mwĩw'ano ũsu. Parliamentary group meeting also endorsed the decision of the NEC to give mandate to our party leader to start the process of negotiation with the party, with other parties, with like-minded parties, starting with the UDA party, under the way the Central Committee and the NEC committee, I mean, the NEC committee approved. The parliamentary group also endorsed the decision to have the National Delegates Conference on 27th of March, 27th of this month, and from Friday, the party will communicate and give the 21-day notice that is required in law. Any party in this country that wants to associate with us, our parliamentary numbers are not negotiable. We can negotiate on anything, but not on our parliamentary strength. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Annette Mumo. Kũngĩ nĩ kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩa wa nĩma na ũnyithya wa mĩũnda nĩnyaĩĩkisye mbeũ ya tani 74.9 kwĩ aĩmi kona syonthe sya kaunti ĩno, iseso ila ivingũiwe nĩ Ngavana Wavinya Ndeti kũya Katha na Kangundo. Ngavana Wavinya aineena nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ nũwetie kana silikalĩ yake nĩkũendeea kũkwata mbau aĩmi na ve vata meyĩandĩkĩthye nĩ kana maendeee ũkwata ũtethyo na maũvundĩsyo. Ĩngĩ nũwetie kana ndeĩsa ũtelemw'a kana kũvĩngĩĩswa nĩ ateti ala maendeee ũvũthĩĩsya ũthũkũmi wake. Kwĩthĩwa we ta ngavana wa Masakũ aendeee kwĩanĩĩsya mawatho make kwĩ ene nthĩ kwa nzĩa kĩvathũkany'o. Mboni Mũtĩsya ena maũvoo. Mazuri, makofi mazuri. Mwandu Wavinya Ndeti aineenea kyathĩnĩ kĩĩ aweta kana mbeũ ila silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yanyaĩĩkya nĩ mbaĩlu kwa mĩthanga yonthe ya nthĩnĩ wa ilio mbunge syĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ĩno, na aĩmi maĩle kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ kũmĩvanda no kana kwĩyuna kwa nzĩa ya ũkwata ngetha mbaĩlu. Mbeũ ĩla tũmũnenga ũmũnthĩ nĩ mbeũ certified. Nĩtakwatĩanĩa? Nĩ mbeũ ona ĩkũresist ona tũmĩdudu. Nĩmũmbelewa? Nĩ mbeũ mwavanda, mwasũvĩa nesa, mwaumya yĩia, mbeũ ĩkuma yĩ nzeo. Ti sawa? Mbeũ ĩno tũũmũnenga, nĩtũsyaĩtye mũthanga wa kĩla vandũ. Nĩmwambelewa? Nĩtũsyaĩtye mũthanga wa kĩla vandũ. Na mbeũ ĩla tũũnengane, ĩno nĩ kũsuti mũthanga wa kyaũ? Kengwe Kangundo, mũthanga ũla wa Kangundo wĩvo, mbeũ ĩla tũũnengane nĩkwĩka ata? Nĩkũmea. Tĩiũnengane syĩndũ tũ, ũndũ ũkĩlaa ũkosa mbeũ ũkanenga kyaũ? Mũndũ. Nũndũ ve mbeũ ona ya mbemba ĩtamea va Kangundo, kana ĩtamea Kathianĩ, kana o Matũngũlũ. Vaa aimataa ene nthĩ kũsũvĩa ngetha ĩla meũkwata, o ta ũu nĩwamakũlya ĩngĩ kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa makundi ma aĩmi kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata ũtethyo kuma kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Kũĩma ti kũvanda kwĩ kw'oka, tiw'o? No lasima mwĩkĩe fertilizer, na serikali yakwa nĩĩregistrĩte andũ 200,000 kwosaa kyaũ? Fertilizer ũla wa mbesa nini. Vande, na ũnenga mũvuko ũmwe, ndothooe mĩvuko 100. Tiw'o? Nĩ kenda twongele lĩu. Na lĩu witũ tĩisũvĩa. Tũyũstore nesa, na twakwata lĩu, tĩikate lĩu ta tũkwĩkya. Nĩtwakwatĩanĩa mbaitũ? Tĩikate lĩu witũ ta twĩka ata? Ta twĩkya. Nũndũ ĩ mbua no mwĩsĩ ũndũ ndunia ĩtw'ĩkĩte matukũ aa. Tũyĩsĩ. Tũyĩsĩ kana mwaka ũsu ũngĩ kũkamba kwĩ kyaũ? Kwĩ mbua. Mũndũ tyo ũiaa lĩu store. Yu mbua yoka twavanda ingĩ. Isu syĩ store, tyo syo tũkũendeea na ũya. Na kemwe nĩ mbingĩ tũte. Tiw'o? Nĩ kenda tũthooe mbeũ. Ti sawa? Kwoou kĩla wakwata, sũvĩaa nesa. O ta ũu waiweta kana we nĩwĩkĩĩthĩtye kana nũkũendeea na kwĩanĩsya mawatho make, na ndesa ũlũnga kana kũkwatĩa ngeo ila syĩ na ateti angĩ maendee na ũvũthĩsya ũthũkũmi wake kwĩthĩwa mwene nthĩ aendee na ũthũkũma isionĩ ithi syonthe sya kaunti ĩno. Ũla mwanengie, mwanengie nĩ ngatindaa ndisũngĩa ala matindaa maindosela kũu kw'onthe. Kana nĩmwenda? Nauma ngokĩla o nakwa ngameta o kĩla mambĩta. Inywe nĩmwenda kĩu? Kĩlasi kyakwa ti kĩva? Nĩ mũndũ mũima. Nĩnauma nĩkĩte ata? Nĩnauma nĩvindĩtye. Meko ma mũndũ nĩmo mekaa ata? Maneenaa na nĩmatavya nesa. Wĩa wa mama nũĩka ata? Wĩa wa mama nũneena. Wĩa wa mama nũneena. Nasisya, amwe mamenea nũndũ nĩnaleile na mbesa syenyu. Mũkamanya ũndũ ĩthĩnĩtw'e myaka ĩsu ĩtatũ, o na kũmanthĩawa syĩndũ itevo. Lakini nakwa nũndũ nĩ mwĩĩtu mũũme, nĩkalaa nĩ mũũme. Na mamanye, mamanye, nĩ moke ona me 20, I swear ndĩkamatumbany'a kwakya. Moke me meana. Moke, nĩw'a ve aũme mekũna kĩthũi vaa makokĩla makaneena makasya. Waambie wafanye nini? Nĩmeke ata? Nĩmoke. Ngai atumĩtye vaasa ta andũ ma Masakũ. Makangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mbunge ya mwene nthĩ kauntinĩ ya Kitui nĩyatũla mũtĩ amwe ma atongoi kauntinĩ ĩsu kwa kũlikya ũteti maũndũnĩ ma maendeeo. Maineena na andĩki ma maũvoo, atongoi na amemba ma mbunge ĩĩ nĩmawetie thĩna wa ũtavya wa kĩthangathĩ wĩthĩĩtwe vo kuma tene atongoi makilĩtye, ĩndĩ meyumĩlilye oyu na kwoneka ta meũtetea ene nthĩ nũndũ ũsakũani wĩ vakuvĩ. Onesmus Kyalo ena ĩlivoti. Mbunge ya mwene nthĩ Kitui nĩyatũla mũtĩ atongoi ma Kitui kwa kĩla maweta kana mĩthũkũmo ya wamo na wendi wa kĩsiasa. Maineena na andĩki ma maũvoo ĩũlũ wa mbũsĩ na ũtavi wa kĩthangathĩ vaa Kitui nĩmaweta kana kuma ĩvinda ya tene ĩla mambĩĩsye kumya wĩtano kwĩ atongoi no kana matetheesw'e kũsũvĩa mbũsĩ sya Kitui, atongoi nĩmavindisye na yu mew'ĩte ĩvindanĩ yĩĩ kĩvĩndĩ kyoo kyaendee na kũthela kya ũtongoi nĩw'o meyumĩlya na kũneenea ũtavi wa kĩthangathĩ vala maũmenda masyoke ene nthĩ isionĩ sya ndũa na kũmantha ũsũngĩo wa ũndũ ũtavi wa kĩthangathĩ ũtonya kũolwa meiweta kana ũu wĩtonya kũthelela atongoi menanĩsya ĩũlũ mateũkonya mwene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ. Nĩtwoonie kelele mwingĩ mũno kuhusu ũtavi wa kĩthangathĩ katika kaunti yitũ ya Kitui. Na ta mbunge ya mwene nthĩ, nĩtwĩthĩte kwĩthĩwa tũyĩta media myaka 3 nthelu, tũkathi mbũsĩnĩ sya Kitui, tũkaneenanĩsya ũkui wa kĩthangathĩ ũla wĩthĩawa ũendee katika mbũsĩnĩ sitũ. Na tũyaaona mũtongoi o na ũmwe ũkũkwata mbunge ya mwene nthĩ kw'oko, akasya kĩthangathĩ nĩkĩũngame. Myaka 3 ĩnathelile, nĩtũũkũlya Seneta Kĩo Wambua anatũaa va ĩvinda yĩĩ kĩthangathĩ kĩnakuawa ũtukũ na mũthenya? Ĩla twatialya mwaka ũmwe na nusu, nĩwe wasya wake wookĩla na ĩũlũ nĩ kenda asye nũkũtetea mali ya kaunti ya Kitui, nĩwe twĩsĩ kana nĩwe watwaisye, nĩwe twasakũie ta oversight yitũ ovisinĩ wa Senate. Atongoi aa nĩmaumbũla kana nĩ ũndũ wa kũsengy'a kwona atongoi meithyũũka isionĩ mayathana kũete ũsũngĩo wa kũtũa ĩũlũ wa ũtavi wa kĩthangathĩ vaa Kitui, ĩndĩ myaka mbĩtu mayaaonany'a ndalili kana mũũngamo woo kuhusu ũtavi wa kĩthangathĩ, na kwa woni woo meiweta ĩtambya yĩu nĩ ya kĩsiasa. Kĩĩ tũnenge ĩvinda ĩseo yĩ na mũuo mbee nyie nĩkũkũlya kwa ndaĩa syonthe, ũka vaa katika assembly yitũ, na ũtheee kĩla ward na MCA wavo, ũke vaya ve mwene nthĩ, tũkwatane ithyonthe, o na ambunge methĩwe vo, o na women rep vatonyeka o nake methĩwe vo, nĩ kana tũneene na wasya ũmwe, tũseũvye mĩvangĩlio mĩseo, nũndũ o na ngavana Malombe akũka kuma, nĩvakalika ngavana angĩ, o namo moke methĩe mĩvangĩlio mĩseo ya kĩthangathĩ, na ya kũtũa, na ya kũtethya mwene nthĩ wa Kitui County. Mbunge ĩĩ nĩyathingĩlĩla ũsũngĩo ũkakwatĩkana kwĩsĩla ũneenany'a wĩ ũtheinĩ katĩ wa atongoi na ene nthĩ, meiweta kana ngwatanĩo yoo, meiweta kana ngwatano na mwene nthĩ nĩyo ũsũngĩo wa w'o ũkaĩkĩĩthya mali ya mwene nthĩ Kitui nĩyongamĩwa kwa ũtheu na kũete unĩko kwĩ mwene nthĩ. Na nĩ kana o na ũaani ũũ wĩthĩiwe mwingĩ wa kĩthangathĩnĩ, kana mũũkitano mwingĩ, kana o na andũ kũmenana, wĩthĩa nĩwathela. Mbũsĩ sitũ sya kaunti ya Kitui syo nĩ nthũku ũndũ vatonyekana. Na ndongoi syonthe syakwatĩkana, tafadhali syakwatana moko monthe nĩ kwikita ngewa ya kĩthangathĩ, nĩketha yĩna solution. Lakini twatata kũkũsya ta wasya wa mwene nthĩ, no mũtongoi ũmwe ũkũneena. Kitui mbisũ nene ya ndia ĩnaku. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Kĩthangathĩ kĩũkua mbũsĩnĩ. Ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nũwetie kana walan'yo wa ũiiti kaunti ya Makueni ũtongoinĩ mũvĩtu wa Ngavana Kivutha Kibwana na ũla wesikanie ta Makueni Care ta watiie ĩkoani ya mbee wa silingi milioni 200. Ngavana Mutula aineena mbee wa nzama ya Senate maũndũnĩ ma inandũ syĩ mwanya nthĩnĩ wa silikalĩ sya mĩtiũũko, nũkũlilye silikalĩ nene ĩseũvye kĩnandũ kĩ mwanya kya kũĩva ndĩvi sya ũiiti wa ũwau wa kansa. Mwaka Mweũ ena maũvoo. Ngavana Mutula Kilonzo Junior aineena mbee wa nzama ĩno ya Senate maũndũnĩ ma kũkunĩkĩla ũtũmĩi wa ilovia sya inandũ syĩ mwanya nthĩnĩ wa silikalĩ sya mĩtiũũko, nũwetaa kana ene nthĩ ma ũkwati wĩ nthĩ ta methĩĩtwe maisĩla ĩvinda yũmũ kũkwata ũiiti yĩla mavika masivitalĩnĩ, na vala ũkwendekethya silikalĩ yũke na kĩnandũ kĩ mwanya kya kũũngamĩa ũwau wa kanza, na ũla wĩthĩĩtwe wĩ mũio mũito kũiitĩthya. When a poor person gets into the system, they end up being asked to pay 6,000 shillings. And the left, right and center, they have no chicken, cow or anything. And they wonder how the means testing tool has found them liable to pay 6,000 shillings. How many people in the village can afford 6,000 shillings for SHA per month? It's ridiculous. So, well, this scheme must, we must find a method. If we have to find a special fund through the budget, let that fund be put there so that it becomes revolving. Part of what we attempt to do in Makueni Care is make it a revolving fund, capacitate hospitals to be able to pay, and people who are suffering The people who can't pay for their cancer treatment have been left on their own. We must find a better method and it must be funded. The conversation about this fund is important, how it can be made functional. The ones like us who are paying 27,000 shillings every month since 2024, that amount should be able to cater for people because they have not used it. And that was what we were promised that would happen. Ngavana Mutula nĩwawetaa kana silikalĩ yake ta yĩthĩĩtwe yĩsĩlĩte ĩvindanĩ yũmũ kũĩva mathii ala matiwe nĩ silikalĩ mbĩtũku ungu wa ũtongoi wa ngavana ũthyũmũĩe wĩa Kivutha Kibwana, na vala walany'o wa Makueni Care watiie thiĩ wa silingi milioni 238. My predecessor, Professor Kibwana, started, he charged 500, registered people, increased it to 1,000, charged people. By the time he left, he left me with a bill, 238, 300 million bill. And even now, people don't understand why the scheme can't continue working, because when somebody pays 1,000 shillings per household for a year and has to receive commodities, consultation, drugs, and even advanced treatment and scanning, it's not even practical. Amemba ma nzama ĩno ya Senate matongoew'e nĩ seneta wa kaunti ya Elgeyo Marakwet William Kisan, namo maendekethya mbunge nene kwĩkĩa kĩkalo na ũtongoi wa SHA kũneenanĩsya ũndũ matonya kũtetheesya ene nthĩ ala akũũ na ala avinyĩĩe kĩũkwati kũkwata ũiiti vate ndĩvi. Used to stay for 3 months and then people paid regularly. In fact, as a member of Marakwet West for 10 years, I used to pay for both 500 indigents the way you are doing. I used to pay 3 million in advance for 500. And you know, most MPs also picked it up and they were paying for the wazees, the old 65 and above, and the vulnerable. Recommended to SHA that they do a conversation with members of National Assembly so that they can also pick up and pay for their own people. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma myakonĩ ya mbunge nĩ ta wa mwaka mweũ. Silikalĩ nene nĩtangasie kwambĩĩw'a kwa ũtemi wa mĩtĩ kwa wingĩ nthĩnĩ wa mĩtitũ ya silikalĩ yonthe va nthĩ ya Kenya. Ũu umbũlilwe nĩ mũnini wa mũnene wa mũvĩa wa mĩtitũ KFS, Doctor Clement Ngoriareng, kavinda kala ũkũneena ũmbanonĩ wa kwosany'a mawoni ma ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ ĩũlũ wa ĩtambya yĩu, vala ĩngĩ ũwetie kana mĩtĩ ĩla ĩkũtemwa nĩ ĩla mĩkũũ nĩ kana ĩnenge mwanya ũvandi wa mĩtĩ ĩngĩ. Susan Kavili nũkũelesya. Aineena kĩkalonĩ kya kwosany'a mawoni kwa ene nthĩ ĩũlũ wa ĩseso ĩĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, Doctor Clement Ngoriareng nĩwaweta kana mĩtĩ ĩla ĩkwĩthĩwa ĩitemwa nĩ ĩla ĩna mbee wa myaka 30 kuma yavandwa, na nĩendee na kwanangĩka na nĩ kenda kũnenganwe mwanya wa kũvanda ĩngĩ. The harvesting is to target the over mature species. What we can only say is that, yes, we know our tree cover is very low, and that is why we are calling everyone on board to make sure that we do planting. Our tree cover here is standing at 6.03% and the forest cover 2.6%. So even as we harvest, we are careful to ensure that we are not degrading, instead we are establishing more. Ngoriareng eweta kana mĩtĩ ĩĩ yaĩmwa kũtemwa, silikalĩ ĩyĩthĩwa ĩyasya mamilioni ma mbesa, na vala kauntinĩ ya Masakũ silikalĩ ĩkwĩthĩwa ndĩtema mĩtĩ mĩtitũnĩ ĩlĩ na kwambĩĩa kũvanda mĩtĩ ĩngĩ. The harvesting is not done. Ladies and gentlemen, we are going to lose the value of these trees. Remember, we invested in planting or growing these trees, and the purpose was for commercial purposes, so that we can harvest and utilize it. And therefore, not many plantations we have here in Machakos County. We are going to do the plantation, the harvesting in Iveti and Mumandu. Just very small plantations that we developed some 20, 30 years ago. O na ũu wĩ o vo, silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyendaa mũvĩa ũũ wa mĩtitũ kũĩkĩĩthya kana ilovia ila siũkwatĩkana ĩsesonĩ ĩĩ nĩsyatũmĩka kwa maendeeo ma mwene nthĩ wa Masakũ. Let this go to benefit the local community. We have the local millers who should participate in the transparent process of the procurement, and we are asking the Kenya Forest Services to do positive discrimination to ensure the process benefits the local traders wenye watakata miti na even the transporters. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Ĩkundi ya atei ma makũyũ kũya Nyali, kaũntĩnĩ ya Mombasa, nĩyĩtwaĩĩsye maandamano ma mũuo maiteta ĩũlũ wa kyũma kĩmwe kĩla kĩ ũkanganĩ na kyatiwe nĩ kĩtonga kĩmwe kĩkuĩte na maloli, na kĩla kyatiwe kĩsionĩ kĩu maiweta kana nĩ kĩũmaetea mũisyo mũnene ta kũkosana kana kũkosekana kwa makũyũ. Maineena na andĩki ma maũvoo nĩmawetie kana yu kyũma kĩĩ nĩkyambĩĩe kũete nganga na ĩla yĩna mũisyo mũnene kwĩ makũyũ na ala meũteewa ene nthĩ. O tondũ mũandĩki witũ Angelina Musee ũkũlivoti nĩ kana aa nĩmawetie o na ĩtina wa kũteta kwa kĩlungu kĩasa vai ĩtambya yaaĩsa kwoswa. Said Hamid, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa kĩkundi kĩu kya ũtei wa makũyũ kya Nyali, nĩwaweta kana kyũma kĩĩ na kĩla yu kyambĩĩsye kũtilangwa na kũtewa kĩna mũisyo mũnene kwĩ atei ma makũyũ, na kwĩthĩwa yu kĩmatũngĩte ĩtina kĩũkwati nĩ kumana na kũkwatĩkana kwa makũyũ manini. Na tayari tumeshafanya utafiti tukapata kwamba bachi hii ilikuwa imebeba baadhi ya matingatinga pale ndani yakiwa na mafuta. Mafuta hayo yamemwagika katika maeneo ya uvuvi, na haya mafuta mpaka kufikia sasa wazamiaji wetu ambao ni wanachama wetu chini ya hii idara wamekwisha kupata madhara ya ngozi, na mpaka kufikia sasa taasisi husika tumeshawahi zijulisha bila mafanikio yoyote. Athirika sana kuhusu hili dude. Hili dude linamwaga kutu nyingi sana. Kitambo tulikuwa tukiingia tunapata kilo 10, kilo 20. Saa hii tukiingia tunapata kilo 2, kilo 1, hata saa ingine hatupati kabisa. Nũkũweta kana nĩkĩmetete wasyo mũnene, nĩmawete kana kavindanĩ kala kĩtaĩ vo, ũmwe wa atei ma makũyũ aĩ atonya kũkwata vakuvĩ kĩlo 20 sya makũyũ na vakuvĩ silingi 5,000 kwa mũthenya, lakini yu ekwata ĩtheo wa kĩlo 1 na ĩtheo wa silingi 1,000 kwa mũthenya. Kitambo mvuvi kama huyu akiingia ndani ya maji ni jisaji moja mpaka jisaji moja na nusu, anatoka na kilo 10 mpaka kilo 30. Kijana kama huyu mdogo kwenye miaka 20 amepata kilo kama hii moja. Je, kesho na kesho kutwa akiingia vichochoroni kwa tatu mapanga, tutamlaumu nani? Hii imeharibu mazingara makubwa kabisa upande huo. Maanake ni kitu kiko pale mahala pamoja, lakini ile nyanja zinazotoka zinakwenda sehemu, ukienda hata kama maili 1 kwa upande wa kulia, upande wa kushoto, upande wa nyuma, upande wa mbele, utakuta mazingara yameharibika. Atei aa ma makũyũ nĩmawete kana ona ĩtina wa kũlivoti vaiĩ ĩtambya yavikĩa kwoswa, vala yu maumya wĩtano kwĩ silikalĩ kwĩsĩla minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma ũkanganĩ na wĩnzi wa mavia ma lato, Ali Hassan Joho, kũlikĩlĩĩla katĩ na kũmetana na kĩtonga kĩla kyaetie kyũma kĩu vau. Hii snoki akipumua, anatoa maji. Yale maji yameshika kutu. Kuna mingine yanatoka, mingine yanapita, bahati mbaya anameza. Ile kutu ikiingia ndani ya mwili wake, inasababisha ugonjwa wa kansa. Sasa kijana kama huyu ambaye anatafuta saa hii, umri wake ndio mdogo, yeye akipatwa na kansa, hali yake itakuwa vipi? Sasa sisi tuwaomba, kama mbunge anatusikiza, rais anatusikiza, hatusaidie. Kwa ajili mimi ni mchuuzi wa hapa. Sometimes unaweza chukua samaki umeenda nao, ukikata ndani, unapata samaki amemeza kutu. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Amũika yu mena ĩvuso yĩ mwanya ya kũsoma maũndũ ma kĩthĩo kya Mũkamba kwĩsĩla mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye, ĩtina wa kĩsese kya maũndũ ma kĩthĩo kya Akamba Cultural Centre kũkwatĩanĩa na mũvĩa wa British Council, ũla ũkwataa mbau maũndũ ma kũsũvĩa syĩthĩo. Mwambĩlĩlya wa kĩsese kĩu kya Akamba Cultural Centre, Mũtukũ Mũindi, eweta ngwatanĩo ĩĩ yĩkwata mbau kĩthito kĩla methĩĩtwe mekĩĩte kũkolany'a, kũia, kũsũvĩa na kũendeesya mbathi sya kĩthĩo kya Mũkamba, ndawa sya mĩtĩ, mbano, ndaĩ na malĩu ma kĩthĩo kya Mũkamba. Mũlei Mũlinge ena maũvoo. Nĩ kĩtũnĩ kĩĩ kya Akamba Cultural Centre kĩla kĩ wodinĩ ya Emali Mulala, kaũntĩnĩ ya Makueni, kĩla Mũtukũ Mũindi wambĩĩsye mbee wa myaka 10 mĩvĩtũku kĩthitonĩ kya kũsũvĩa kĩthĩo kya Mũkamba. Ĩtina wa kwona asũngũ mayendeew'a nĩ kĩthĩo kĩĩ, vala kwa myaka ĩsu ĩthĩĩtwe ĩkolany'a malĩu, mbathi sya kĩthĩo kya Mũkamba, ndaĩ, mbũta, ithembe, syondo katĩ wa syĩndũ ingĩ mbingĩ na kũisũvĩa, vamwe na kũsomethya andũ kĩvathũkany'o ĩũlũ wa kĩthĩo kĩĩ. Ndyambĩĩa kĩndũ kĩĩ, nĩnasomea nthĩ sya nza kũya Sweden, na nĩku noona syĩndũ sya Mũkamba iyonanw'a. Na ĩla noonie syĩndũ isu iyonanw'a, kyanzaanĩsya mũno nũndũ twaĩvĩthiw'e mbesa mbingĩ, na neekũlya nĩkĩ syĩndũ ii sitũ syĩ kũũ syĩkwonanw'a na tũĩva mbesa, na andũ ala mekwonany'a nĩmo mookie matũetee wĩtĩkĩlo na matwĩa syĩndũ ii nĩ nthũku. Nĩkĩ mosie maete kũũ kwoo moke kwonanasya? Na navanga ĩla nĩsyoka kũũ Kenya, nĩnganzĩsya wĩa wa kũmbany'a syĩndũ isu sya Mũkamba. Savalĩ ĩĩ ĩthĩĩtwe yĩ laisi kumana na maũmũ ala ũkomanĩte namo mevo mũo wa ĩmwe wa mĩio ĩla yatũmĩkaa tene ya syĩthĩo na kwanangĩka kwa ĩmwe wa mĩio ĩĩ ĩla wĩthĩĩtwe aisũvĩa. Vatingwa ũndũ wĩ laisi, no kwĩthĩĩtwe o na mathĩna ti vaa na vaa ĩũlũ wa ii syĩndũ ũndũ kwikwata, nũndũ kĩla mũndũ ũla wĩ na kĩndũ ndalekya mana enda mbesa. Syĩndũ imwe nĩsyĩkwendeka na andũ aingĩ. Andũ angĩ nĩmekwenda kũka kũya syoka vaa, na ii ingĩ nitonya ũlĩka nĩ kĩndũ ta mũthwa kana nyau syĩ vaa museum. Kwoou tũendeeye, nĩtũnakwatie ĩvuso ĩnene twakwata, tũmĩte donor, ne kana syĩndũ isu syonthe tũikũne visa ila syĩtawa kya three dimensional, wĩthĩe nĩtwaia kĩndũ ku ũndũ kyailyĩ, na ila ingĩ ĩndĩ syĩisũvĩĩka, na wĩthĩe syĩndũ isu syĩ mĩtandaonĩ, ne kana wĩthĩe andũ ta Gen Z mayĩsa ũvika kũu nĩmasomie kĩla kĩthĩawa vaa, na syĩndũ isu ikekala myaka na milele, nũndũ tũiĩa Mũkamba. Mũtuku easya ngwatanĩo ĩĩ na mũvĩa ũũ ũte wa silikalĩ yĩthĩwa yĩitetheesya kũsũvĩa kĩthĩo kya Mũkamba tene na tene, vandũ kĩtonya kũvikĩwa nĩ nzyawa sya naku mbeenĩ. Ĩvuso yĩu nĩtũĩtũmĩa nesa, na twĩambĩĩa mũradi wa mbee, twĩambĩĩa na kĩla tũkĩta International Kĩlumĩ Festival, kĩkethwa mwei wa kana, matukũ 4 kũvika 5. Nĩtũkoka kwona kĩlumĩ na mbathi sya Mũkamba kuma kĩlumĩ, mbalya, mbeni, ndanzi ingĩ ta kĩnze, kĩlũĩ, na ĩtheke, na ũu. Syĩndũ ii tũia nũndũ yu ikaa tũtĩsa kwona ingĩ vandũ. Ikaa tũtĩsa ũmanya ũndũ kyaseũvaw'a. Ikaa mawĩa ala kyiũtethya tũtĩsa ũmanya matethaw'a nĩ nyaũ. Nitonya kwĩthĩwa yu iteũtũmĩka, lakini vala tũendete nĩtũkwona ve haja ya syĩndũ ii syĩthe syĩ mbiie, nũndũ ũndũ kyaseũvaw'a nĩvatũmĩawa akili mbingĩ, na tũtĩkwenda kwakya kĩsomo kĩu. Mũtongoi TV kuma kĩtuonĩ kya Kamba Cultural Center wodinĩ ya Emali Mulala kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nĩ mũvea Mũlei Mũlinge, na ĩndĩ yĩthĩwa ĩvuso ĩseo ya nzyawa syũkĩte kwĩvundĩsya na kwĩmanyĩsya kĩthĩo kya Mũkamba. Na ĩndĩ vau vo twĩkĩla ngĩthyo vilingi wa maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ndũkathi vaasa, nĩnzyokethetye na kĩla kĩ mathangũnĩ. Nĩtawa Robert Mũtuku. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. Nĩ nzeve nzaũ, wasya nĩ mweũ. Mũtongoi, yĩ Mũtongoi TV, o ũndũ ũmwe na Mũtongoi FM, twĩkũkĩa na ĩkinya yĩngĩ. Ilungu mbailu, ilungu syĩlato, namo mawasya nĩ mawasya ma kwendeesya. Oh yes! Kĩsese kya Mũtongoi FM twĩ kĩla vandũ Ũkamba, Masakũ, Kitui, tũtũkwatya kwĩsĩla 103.3 FM, na o ĩngĩ Makueni na mawĩthyũlũlũko, tũtũkwatya kwĩsĩla 101.2 FM. Ngalĩko sya Voi nginya Mombasa kĩw'ũnĩ nĩ 102.9 FM. Mũtongoi TV tũtũkwatya kwĩsĩla Pang o ũndũ ũmwe na Signet.